Ngumthetho njani yiliwe unobhala West Expert Civic Association. Kwenzeka ntoni tata namhlanje umuntu obukeleyo? East Expert Civic Association namhlanje iqhuba inkomfa yayo yesibini ukusukela kunyaka ka-2017 xa yayiqhuba inkomfa yayo yolonyulo ngo-2017 ethabatha ke ixesha eliyiminyaka emibini. Namhlanje ke izokuqhuba kwakhona inkomfa yayo yesibini. Ingabe nakumuntu obukeleyo nje okanye ofuna ukuqonda nje, ngabe ziziphi into esazilindela namhlanje? Into esiyilindeleyo namhlanje kule nkomfa ye-Sterkspruit Civic Association yekokuba ngaba iilali zonke zaseSterkspruit zimelwe apha ngamalungu aphuma kwiilali zonke. Okubalulekileyo ke kokokuba ngaba kuza kuxoxwa apha ngamalungu aphuma kuzo zonke iilali zaseSterkspruit. Okwesibini kunyanzeleke into kokuba ngaba sinike ingxelo sisisikhokelo esibe siqhuba le minyaka mibini sisi-Sterkspruit Civic Association kubo bonke. You are the best. Sterkspruit TV, you are the best.